Haste gwnangwino tini Bubagrani achaima sal palaijagwi tongo. Bubagrani kok kwchamani bisingtwino juda juda sangbwtang yago naharwi joto tong kosong tongnai lukurok chubachuni bisingtwi achaima sal palailai tonglaio. Abo hai kheno tini tangsalo Bubagrani achaima salno rwgwi Khumulwng Khereng bai CAC bo sak habirokno manwi khwnwi bagwi rilaikha MDC Ganesh Debbarma, logio manjakha TWF ni adongjwkrok. Belai no hambai chini press media rokno. Tamni bagwi hinkhai tini 44tomo chini Maharaja Pradyot Kishore achaimani salo sara Tripura gwnangwi Tiprasa rok omo hai khe ho ho palai tongmani bisingtwi phano chwng oro tini sak jora chwng kaisa jagao ani 17 nong Koparjola area o kaisa chwng aro kaisa khuk chukjaya bwswk bura tonglaimani abono nok tangwi rwlaikha. Abono nok tangwi tongo, tini bisingo chini bagwi sorkar rok tongo, chini West Ratanpur o chwng abo tanglai tongo. Abo paimani pore chwng oro haino hai chini Khumulwng amchaio jara juta tongo chini oro. Tipra Mothani YTF, TWF joto mililaiwi chwng oro chini local leader rok chwng bises khe coordination committee rok joto mililaiwi chwng oro chini chikon chikon samung khlaimani pore chwng oro je Kherengbar hospital o, Kherengbar hospital o chini je oroni rugi rokno jemon chwng phol baklaijakha, borokno chwng apple, thalik obo hai rok chwng je mansak baklaijago. Boni bagwi o achaima salo chini Bubagra chwng kisa hohom rwgwi khlaina, bono Bubagra already bo chwngno saklai rwjak je obo hai program rokno nwng kuno kotor hohom rok mama khe ta khaina hwnkhe chwng bebakno je mansak chwng suru je chukjaya nukhung hai khe rugi rokno obo haino chwng tai tini oro tabuk chini oro tei chini oro ni je warriors rok borok tai khana kaisa chukjaya family borok khana mairung rok bagwi lainai obo hai khe je mansak chwng khlai tongo. Boni bagwi ang obono koinai tini o Bubagra achaima salni bisingo joto Tripura hani joto Tiprasa rok kebo oro gwnang wngwi chubamani ya, kebo oro chwng chini chabai barano chwng abo hai chubamani ya, kebo chwng maya chalaiwi hamjakmung kaisa phunuklaiwi o dophani bagwi chini kaisa kwrwnglai tongnani chini bongso chwng soya karwi continue chwng omo hai khe halok bolaino hamjakmung phunuknani bagwino chwng omo hai khe tongo. Emne o Kherengbar hospital o koita wngkha, koi jona bwswk rugi rokno bakjakha? Chwng tini oro, chwng oro total oro jara admission wngjak, admission wngjak rugi oro 21 jona tongo. 21 jona ni pore bo baki chini oro tabuk bini side kaisa tongo, bono obo hai rok tongo. Bo hai khe chwng oro rogo bo je mansak chwng chubalaikha, oro teibo staff bo tongo, staff no prai 70 jona hai oro staff, 70 jona hai oro staff bo tongo, borok no chubalaikha, salaikha. Ba kunu kisa bising amchai obo hai rogo pirjakya tongnai rokno. Tini no press media ni madhyome ang obono kwcharna muchungo. Tabuk bo chwng chini 186 jonani je rajani last, last raja, o rajani bisingtwi bo tabuk joto Tiprasa rokno oro chwng jotono no thumui thansa khlaiwi Tiprasa rokno permanent solution rwnani bagwi bo samung khai tongo. O samungni bisingtwino chwng tabuk bo jara je Tiprasa ni bisingo tabuk karjagwi tongnai hai khe khwnaya wngwi tongnai, noni o press media ni bisingtwi chwng abono ang koimung tongnai, phaidi takhuk, phaidi bukhuk, chwng omo hai khe chini Bubagrani achaima salni bisingtwi chwng omo hai program khlaimaya phano nwng ulo phano phaidi Bubagra jotoni bagwino chwng welcome khai tongo, jotoni bagwi masijak tongo. Boni bagwino ang koinai, tabuk phano je sogwi jaga o press media ni madhyome sogwi norok omo hai khe kaisa sob somoi relationship narwk lainani, hai khe hamjakmung se halok bolainani bagwi ang jotono tini nokno press media.